Meeraq ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutukarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Hej, Kaju. Hej. Qangami. Wow. Juhu. Sunaaffa Kaju ukulelersinnaavoq. Wow. Imannguaq. Uaniilluunniit pikkori. Sungiusaravit ka. Inuk sungiusartikkamit. Wow. Namminiilaarpoq aamma. Pikkoreqaatit. Aamma sungiusarneq iluaqutaasinnaasarami. Issittormiuaqqat aallartippoq. Wow, hej. Nå, ullumikkut. Oh, inuk maaniinngilaq. Kajulu marluuvugut. Oh, ullumikkut ulloq suuatoq. Juulli. Aa, eqqungajaavippat kisianni ullumikkut pinsi aappaat. Pinsi aappaat. Taamaammat takusaqalaassaagut savat silatuuaqqat. Mee. Taakkua oqaluttuukkumaarpaatigut pinsi aappaat qanoq isumaqarnersoq imaluunniit pinsi suunersoq. Pissanganaq ilaa. Aamma titartakkamik takusaqalaassaagut sorlertoq. Okay, aap. Kaju kissaatigivaa sunaagami taanna. Pissanganaq taakkua aamma qanoq takutitaqarumaarnersut. Qalipaallutik. Allallutik. Aa, ia, ilaa allattaramik titartaallutik eqqoriaasaqattaartartut. Nå. Pinsi aappaat. Atagu uanga ukulele aamma misilerujoorsinnaavara, taava utaqqiisaat meeqqat savat silatuuaqqat takusinnaavaat. Atagu takulaariartigu. Haluu. Mee. Tassa ullumikkut pinsi aappaat. Tassanngalu atatillugu savat silatuuaqqanik sammisussavarput pinsi. Illit nalunngiliuk ila pinsi ulloq allannguartarami, nikerartarami. Ilaannikkut Maajimiittarpoq, soorlu ukioq manna. Ilaannikkut juunimiissinnaasarpoq. Nalunngiliuk sooq? Ja. Tassa poorskeriaraangami sapaatip akunneri arfineq-marluk qaangiukkaangata pinsertarami. Taavalu ila apeqqutaalluni qaammat. Ila ukiut tamaasa allanngorartarami. Taava taamaammat. Ja. Tassa poorskip ullua aamma nikerartarami. Taanna paasiniarneqartarpoq computus naatsorsuineq atorlugu. Latinerisut computus tassagooq naatsorsuineq. Taanna naatsorsorneqartarpoq marsip 21-ata kingorna qaammat imissisimagaangat taava sapaat siulleq. Tassa imaappoq asuliinnaqooq marsip 21-ani qaammat imissisimavoq. Taava immaqa tallimanngorneruvoq. Taava sapaammi poorskissaaq. Wow. Taamaattumik ilaannikkut marsimi poorskersinnaasarpugut, ilaannikkullu aatsaat aprilimi. Sooruna poorskisiortartugut? Tassa poorski tassami ila Jiisusip toquffia sanningasumut kiattungaanera. Taava ullut 50 missaat qaangiukkaangata poorskerinerup kingorna tassa sapaatip akunnerit arfineq-marluk pinsisiortarpugut. Pinsertarpoq. Pinseqarpoq ulloq siulleq, taava aamma pinsi aappaat. Soormi taavaana? Tassa assigiinngitsunik ima pinsi ima oqaluttuassartaqarami. Tassa Jiisusi qilaliarnikoq, qilaliarfioqqammerpoq aamma. Tassa Jiisusi qilaliarnikoq ajoqersuisui taakku Jiisusip oqariartuutai siammarterniarpaanngooq inunnut allanut, tassa inoqatigut ajunngitsumik pisassuagut, kikkut tamarmik ajunngitsumik pisassuagut, taakku oqariartuutai siaruarterniarlugit angalasimagamik. Taava angalangaaramik qasullutik aamma pisarsimapput. Taava qujanartumik anersaajillernartoq ajoqersuisunukarsimavoq nukissanik tuniniarlugit. Taava Jiisusip oqariartuutaa siammartersinnaanngorlugit. Taavalu soorlu aamma oqaluffimmi palasi oqalukkaangat. Taava ima soorlu Jiisusi ima oqarnikuuvoq Biibilimi ima allaqqavoq atuagaangat Biibilimi. Tassa taamatut ingerlariaaseqarsimagami ajoqersuisui. Taamaammat ilaat aamma oqartarput, tassa pinsigooq oqaluffiup inuia tassami. Aa, paasinarpoq. Ja. Wow. Taamaattumik tassa ulloq manna tikillugu nunarsuarmi kristumiorparparpassuupput. Allaat maani Kalaallit Nunaanni aamma kristumioqarpugut. Ja. Tassa upperisat assigiinngitsorpassuupput. Kisianni upperineqarnerpaaq tassami, upperineqarnerpaani amerlanerpaat kristumiupput. Taava upperisat allat soorlu islammi, taava muslimit, ilaa juutiupput, ilaa hinduismi upperisarpaat, ilaa buddhismi assigiinngitsorpassuupput. Ja. Taava ullut marluusarput ilaa ullut 50-it qaangiukkaangata aatsaat pinsiusartussaagami. Taava kisianni sapaatip akunnerit arfineq-marluk ullut 49-uugami. Taava soorlu sapaammi poorskerpat, sapaammi aamma pinsertussaagami. Taava kisianni ullut 49-unnaallutik, ullut 50-inngortillugit taava pinsi aappaat. Aa. Ja, taava ullut 50-it matuma siorna poorskerpugut. Taava poorskikkunni aamma assigiinngitsunik ima inuit iliuuseqartarput, ilaa manninnik qalipaasarput. Ilaa naalagiartarput. Kisianni tassa pinsi taama oqaluttuassartaqarpoq. Soqutiginartorujuuvoq, nuannertorujuuvoq ilaa. Ilaa. Imaallaat paasisaqarpugut. Ja. Taava aamma upperisat allat aamma taakku immikkut nalliuttorsiortarput. Soorlu kristumiut juullisiortarput, poorski, pinsi. Upperisat allat aamma ilaa juullisiorneq ajorput. Jehovat, baha'it, immikkut tamarmik immikkuullarissuseqarput. Aamma muslimit immikkut nalliuttorsiortarput. Soorlu juullisiorneq ajorput kisianni immikkut nalliuttorsiortarput aamma taakku. Taanna eqqaamarpianngikkigaanni kisianni ullua. Ullua imaat. Kisianni nalliuttorsiornissamut piareersartarput taakku. Pissanganaq ilaa. Kisianni tassa ullumikkut sava silatuaqqani upperisarsiorneq imaallaat sammilaarparput. Taavalu pinsi aappaani ilissi isiginnaartumeeqqat nuannisarniarisi. Takoqqikkumaarpugut. Bye. Bye. Imaallaat pinsi pillugu paasisaqalaarpugut. Sunaaffa ila upperisarsiornermut aamma atassuteqartoq. Imaluunniit tunngaveqartoq. Wow. Una ilinniarujoorakku. Kaju ilitsersuukkaminga ila. Taava una. Nå, immaqa una. Puigoriataarsimavara. Qanormaa? Ding, ding, ding. Wow! Kaju, Kaju! Pikkorik. Una Paju tassa ukulele. Mikituaraq. Suminngaanneerpa aamma ukulele? Inuup saqqummiunnikuuaa aamma. Taava assigiinngitsumik saqqummiuppai, guitareqarpoq, elektrisk guitareqarpoq, aamma ukuleleqarpoq, assigiinngitsorpassuatigullu sananeqartarlutik qisui atorlugit. Ilai. Titartakkaminngooq Kaju isiginnaarluni takunikuuaa Minions ukulelemik appisimaartut. Ukulele! Ukulele spanskiuvoq aamma, imaluunniit spansk guitareqartartoq aamma eqqaamavara inuk eqqaanikuugaa. Ja. Ila. Ja, misileqqissavara. Naluna. Ilikkangajaliivippara. Imaallaat sivikitsup, piffissap sivikitsup iluani ilinniapallappunga. Nuanneq. Utaqqiisaa titartakkamik isiginnaaqqilaassaagut. Perlerpit, neriartulerpit? Aappi. Aappi. Titartagarooq takoqqaarusuppara eqqoriarniassagamiuk suna titartassaneraa. Ilaa pissanganaq. Biili. Uu. Eqqoriarpiuk biili? Uanga eqqoriarusuppara immaqa qulleq. Ja. Atagu sunaagami taanna takulaariartigu. Hallo, goddagu. Tikilluaritsilu, suna paaserusuppiuk? Uulariuunga, aajuna Ujuut. Qujanarsuaq Uularik, pitsaavusit. Tassa ullumi torrutiinnassavarput, suna paaserusuppiuk, aput sunaava? Suu, Uularik, oqaluttuaralugu aallartissaqqaarpara, sukataarpallaarnak, taarsilaassavakkit. Ujuumik ateqarpunga, massakkullu paasissavarsi aput sunaanersoq. Qilammi anguteqarpoq utoqqarsuarmik. Taamatut upperisaqaanni. Imaluunniit arnaq. Imaluunniit angut pualasooq. Imaluunniit takusinnaanngisaq. Anyways, utoqqakasik tappavaniippoq. Taassumalu utoqqannguakasiup niaquata amia panertorujussuulluni. Taamatut, aap. Suu. Anersaaleraangallu nuissaniit, nutsanut panersaammilluunniit, imatut nakkalaalersorput. Aap, assut sumut tamaanga ila. Takusinnaavat ila, soorluluunniit ammut nakkaaginnalersut. Qilamminngaanniit nakkakaaleraangata tamatta niaqukkut eqqortittarpugut. Taava nerujoortilluni soorlu sikutornermi taakku ammit panertut niaqqumut tuttarput. Aamma kavaanut sikumullu tukkaangamik aattarluni. Tassa aput. Ilumuunngivippoq tamanna Ujuut. Oqaluuserisat taanna tassaavoq flødeskum. Allaanerujussuuvoq ilumoortumik. Uularik uangali aput oqaluttuarilara. Tassa aana nukappiaraq. Suu. Qinngamut pigaangat ungillertarpoq. Taamatut. Aap. Quinannangaarmallu. Atsu! Haa, takulaariakkit makku mikisuararpassuit, mikisut massakkujutut, qorsuulaartarlutillu sukaartuulaartartut, qingamiit qilammiillu nakkartarput. Tassa aput. Tassalu suna paaserusuppiuk ullumi qujanaq. Oqaluuserisarsi aputaanngilluinnarpoq. Aput tassa imermik kuseriarnerit. Issittumi oqimaalligaanganik nakkaaleraanganik qerisarput aputinngorlutik. Taanna ilumuunngilluinnaqqissaarpoq. Uangalu nalunngilluinnaqqissaarpara. Aallaqqaataanilu taama oqarpunga. Ila Uularik. Tassa tusaavara, tusaavara. Ullumi qujanaq, nalunngilarput. Ii, ila. Sunaagami taakkukkulliaasut. Sunaagami taannakkulliaasiit. Siullermik eqqorialeriallaraat aput suunersoq eqqoriaramikku. Tappikanigooq Guuti, arnaanngikkunigooq angutaasinnaasoq, imaattoq amia panertoq. Nakkakaasartoq qilamminngaanniit apunngorluni. Aja. Taavalugooq kakki. Uu. Kakki aamma naa. Ilaannaam kukkorujurujurujussuaq. Sunaaffa aput. Ila aput. Qilammiit nakkakaasarpoq aputaalluni. Taava ilaanni akiartorsinnaasarpoq aamma. Aa, ii, aamma. Ammal, ii, ila. Aput inuusaliornikuuvugut. Ii, taleqarluni kuloruujuni. Nå. Illunnguusaq. Ja. Aamma Maakaju illunnguusaliornikuuvoq. Apu illunnguusaliarineqarsinnaasarami. Ila. Nillilaakujuttarami. Ukiukkut aamma. Ja. Ja. Uanga ammalersariarlunga Kaju eqqornikuuara. Apummik. Kajul aneerluta. Una ilinniarujuussaqaara. Aana? Naggasiutigalugu Kaju takulaariartigu guitar. Ukulelertoq. Hov. Kaju paju. Ja, naggataaq. Iluatsilerpaagooq. Juhu! Kaju paju! Nå, Issittormiuaqqat tamaanga killinnialissaaq. Ja. Nå, ila, neriartulaarniassaagut. Meeqqat. Uanga sutorusuppunga. Uanga immaqa spaghettit. Remouladelerlugu. Aa, immaqa uanga ketchupilerlugu. Illit remouladererusukkukku. Ila. Meeqqat takoqqissaagut tulliani takuss.